Kako ti se cice vide? Cica. Primi ga za lulać. Nosi ga primi. Znam piše. Bom ja snimao. Odite k uvijek pijete dok ja moram raditi. Samo da nam je dobro. Dobro, kako smo rijeku napravili. Tam. Na kraju. Tam pokaži di je rijeka. Ne smiješ ti snimat. To ti je first person... First person piecer. Snimaš ga? Picica sram te. Ne stane v kadar. Ne. Druga pjesma. To sprovod je El Combo u pičku. Znaš kada ćemo plesat valcer, ja bom vas snima. Tu je pišaline mnogo. Pusti vlaku. Plešite! Pjesma je pokleknula. To stavi. Znaš koja je to pjesma? Ne znam. Images. Nije. Skylight Overseer. Da. Pa ovdje gore pobežat. Da snimim kotač noge. E tu. Sad ću ja probat. Tak boš ti došao. Ne, starke imaju dobar grip. Možete i ovo ima dobar grip. Oh yeah! Ti bi trebalo tu snimati. Ti zbog svjetlosti. Tam se odjebi. Tam idi. Ali mi trebamo dolje nikad. Malo je šklisko. Ja sam pao. Debelo mrci. Poruku sam dobio. Nemoj jebat. Daj snimaj da vidimo Dok se tvoje. ruku drži. Poruka veli. Čekaj. Da te jebeti i se boli. Te kurac pucati čamac, ploviti barka, propalati marka. I te seme, lepi se ljudi. Klavas, a? Da. Čak mi hlače zmazali, ja? Kaj to nije? Ovo sklisko isti. Da probaj. Ovo tu. To je sklisko. Meni nije. Ne, kaj bi je. Pa nije. Ja ne smijem na to, jer bo pukla. Te se vidi pol gaća, je.